from Oira Sadivoti Maderengo. How did they run the race? Matai, Subtruthike, they ran in faith. Nadagani Bingarabi Wanakalo and the Bingarabina and Abagambota. And Senatunaka and Abagambota Walanga, they ran in faith. Faith, this is faith. Faith is saying, I don't have it, but I will give it. Faith is a transaction between them. Loma langi ke burubura. Nyo sa Cakau na bagambota na dadaga ni bingarabi buana kalo. Ona gay sarabi loma langi. They ran faithfully. Na bingarabi go na bingarabi na yalondina. Kene balbala me sabsaba na elomu ni bingarabi buana kalo. Ni sa sabsaba na elomu, there is no mountain too high, there is no valley too low. Kene balbala raw ni daba tatara sombo trao irna daba. You're faithful. You're it's a journey of faithfulness. Yalondina nangauna ni senga. Yalondina nangauna ni butunyao. Yalondina ni kadibina soli. Yana yalondina buana klo. When there is nothing, bakana marama ni serifa. Sabaliuda na kaida buta na lubuti ni klo. I take your word by faith. Whether God will intervene or not, I just take your word by faith. My God is a covenant-keeping God. It's easy to start, but you've got to finish it. You run the race, you finish well. And you what? You maintain holiness. It's not only starting, you've got to finish it. You run it with a toughness. Hell will be out to distract you. You will encounter disappointments. You will encounter distractions. You will encounter setbacks. Greater is he that is in you than he that is in the world. He will get to you whatever way he can get to you, but you've got to be tough. You've got to be tough. You've got to be tough. You've got to be strategic. You've got to be strategic in who you take with you. Be strategic. Not everybody is your friend. You've got to be them. You've got to be strategic who you're taking with you. I'm being strategic in who I'm taking me back. He's taking us somewhere. Nalenga be Israel in Donangona, Sarna Numadaba. Lakanonangi, the Rawa and Elagongo. You carry it. You carry it with you. It's a strenuous race. It's not only that. It's not only that. Hallelujah, glory, amen. You have to what? We can do those around the Kinakalo. Nagama de Tarubiki on a mobile in the Natati on a cocoa and a Gunicolo in a Momola. Nakalo Sarangao Bunitatico. Oh, Serena Sinatabu. The Alumni Mala. Or Teboro Binakasartu and Alumni Mala. Kevaka and the Nasangani Bisau, Nalotu Pentico. And a Tigabu Nakalo, Mevanatakatama, and a Lotu Isile, Mekotama, Viva Bulabulaki, and another Banua. Romeo Binasa. If we don't change, Kevakana on the Lotu, and the Sini Lotu, Indina Bagayalo, and a Bangatakanakalum. God is no respecter of persons, and He is no respecter of churches. Kevakana, and 70 assemblies of God. Sangani bisa na matal, about to buratal na kalo, and dona song ni lotu, raw ni daba maroya. Nagaba na puno sinya wan din takatiko na nandina libuyan na bosi ni kalo, na raw ba libusa. Maybe, just maybe, there is something in your life and my life that we need to lay at the altar. Nakando dono men biu lebi. Nakai toriko digo butalebi. Get rid of it. Niosa biu may nominda mo kalo may go nga nakamo dakaw. Nabono sarngango kero sabi talatala kina tamatamakawa. Ike nabono samba sige kina niosa lao may buwan nakalo. Kena tamatamakaw sambi teke. O sabi na katumi ubandi nindenta ka nailumo. Nailumo isinin daw lako mayra. But for me to experience that anointing, I got to get it right. Sing radio kukumbe tunga na tamata makao mengelumutiaw na kalo.
Nikuan yo sabi na kata me banga tagi ko na kalo en dota le ni batang en ngendi. Rongo de binasar. Raun yon dar na kuroi ke de ni zaka zaka lutu. O ba kuroi. O wala ni matay palku. Ni kalo na mbaki ka. Ni sandi vending itagi ko na kalo. O ko sinirida na no mu kuroi siya na no mu bulo ko rida nga na elomo. Ni sandurito na lumuti ni kalo. Sambasi ka may na matay ni lubei chese. Saray na lumuti ni kalo saray na lubei chese. Sabango ko buana kalo turang. Sa pwesa na buana kalo. Pero ang ano may bosa kina na kalo. Matay nga tuna na kalo. Gay Peter terabi main na lubei chese sa ngalu na kalo. Sa bulida na lumuti ni kalo endo na dina lebu. Na kain do baka sangra na kai baka liuda na kalo. Sina ni kai baka liuda na tamata. He learned something there. Nangaw nang gimbasi ka nga mayote. Ne sabi yung dumay. Atarong mga nga webe. Chese. Tigo talento. O tama na nga ngule ka manindua talito. Kuna talabe kwenta bitigo sa nakalo na siya ng ngule tabi ko baka dua. Nangaw na gaito na hiyo endo tiko. Nangabot na kami tiko. Baka tawa sipin to ko. Siya ni. Abang ako na lumitin. Lekot ko ang mga amay. Kaya zambi ito nga mote. Sa abang ko nakalo. Mo nakaroon nga na bosa kila nakalo. Abang ko nakalo. O pwesa nga ko rin lumuti ko. Kala sobi kendo ndambi tiko. O bosote tiko. Yalon di na tiko wana kalo. O minakata nga medo buta. Sa lumuti ko ito nakalo. Nasaka ni Binga Radio ko. Hallelujah! Didi tiko. Bosote tiko. Yalon di na tiko. Bosote tiko.